Estamos en Agua Llevada, un hotel y restaurante en Paramio, en Sanabria, y nos acoge en las últimas jornadas de trabajo en red y colaboración de diferentes sectores del mundo rural. Son unas jornadas organizadas por la Asociación de Turismo Rural de Zamora. Y hoy estamos aquí con María. María, buenas tardes. Buenas tardes. Cuéntanos quién eres y qué proyecto tienes aquí en Sanabria. Bueno, pues yo soy María. Tenemos mi marido y yo un proyecto de una explotación de arándanos, moras, frambuesas y grosellas en ecológico. Las cultivamos y las recolectamos en fresco y las vendemos en fresco y luego también las transformamos en mermeladas. Entonces, lo que nosotros damos es el producto en fresco, la gente puede ir a recogerlo por sí mismo, ofrecemos la experiencia con los niños, con los adultos, con los mayores, de recoger su propia comida y también luego ofertamos las mermeladas con un porcentaje bajito de azúcar, artesanas y naturales, todo aprovechando los recursos que tenemos en Sanabria. ¿Y cómo puede acceder cualquier persona que nos esté viendo a tu producto? Bueno, nuestro producto acabamos de empezar un poquito, entonces lo tenemos en varias tiendas de la provincia de Zamora, sobre todo en la zona de la comarca de Sanabria, aunque también hay en Zamora, en Benavente, y pueden acceder con nosotros, estamos en espera en nuestra página web, que es www.comefrutosdelbosque.es, y luego tenemos Instagram y Facebook. Entonces, dinos cuál es tu Instagram y tu Facebook, bueno, para pues, que la gente se ponga en contacto con vosotros. ¿Podéis servir vuestro producto por correo? Sí, lo mandamos a cualquier lugar de España. Y bueno, pues sí, se ponen en contacto con nosotros en Come Frutos del Bosque, todo junto, tanto en Instagram como en Facebook, Come Frutos del Bosque. En cuanto esté la página web también. Y podemos mandarlo donde queramos, donde ellos nos pidan. Pues muy bien. Así que si queréis comer frutos del bosque, ya sabéis, contacto con María y Come Frutos del Bosque.